Good morning everyone. आज सोनम जमातिया मेरे को बैगन का बाजार बेसन के साथ खिलाने वाली है। खिलाना ही पड़ेगा, अगर नहीं खिलाया तो पीटेगा। Bo aswk bai wngjak ya kho. इतने में उसको इतना सारा काट के भी उसको कम लग रहा है, पेट भर के नहीं खा पाएगा, इसके कारण वो और एक काट रहा है, है ना? ऐसे ही मोटी नहीं हुआ। Nang nangya le mokolni mwktwi kwlaiya. Omoni tongkhna karon, nang nangya le londi torya omoni tongo karon wngkha kho. Chajak khana bole thik khe. Omono narwk rwdi. इसको हम लोग chakhwi chatang खाएंगे। इसको मत फेंकना आप लोग, chakhwi chatang आप लोग खा सकते हो। इसका जो हिस्सा बहुत स्वाद बनता है इससे, ऐसे बनाने से। और मैं इधर पका रही हूँ ये मीट, wak bahan। आज हमारे घर में मेहमान आने वाले हैं। ये देखो क्या देख रहा है, क्या देख रहे हो? आज हमारे घर में कौन आने वाला है बताओ? हाँ, सस्तिको, कौन आने वाला है? Vlog khalap khaigan le nwng trok no rwng sidi. Sastika, swba phaina? Nimi trok phaina ifa Sastika gada. Hindi rwngliya bo. Hindi में अटक गया, Kokborok होता तो फर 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 बोल देता। Hindi ni bagwi bo atak gaya. Tini chini nogo bai Sobita trok phai tongo. Hani bagwi chwng wak bahan rok swnglai tongo. Hai hosde, ani yang nahai, hai hode. Nahade, nograi phaima si bo, sa saya pho, bazar sa se song bai sanai pho. Song bai pongha pongsa khe sanai pho. Hai rok tes. Hai kwbangma, kwbangma jaga sima harok khna bele na bag bazar ni simi de. O thopisa de paimani de. Barbie swijak no mas paignai de. Thopogo bo Barbie swijak do. Oro bo, omo bo bwrwi ko bo bwrwi sini gini adna hala hai. Tei kaisa Barbie nukma le. Bag bo pink. Tei kaisa tamo Barbie nukma le a. Tei kaisa hadi pink mang tei si boni kisa pas pink ma tongnai ha. Nukha pink, oro bo pink, oro bo pink. O boni sati sa si pink. Mui thang de. Ha? Thang thoya. Omo no ang nugo le, omo sa si Barbie no snaga, swk risk bo. Omo sa tini de pai. Chai phunuk stiko, makbang. Chakum, chakum, chakum khe. Ai rok si boni le. Tabok khe oro sok phaila ha, mwchang twi songni nogo, por rok ani bai trok thang paila ha, borok ni mino doctor go phunuk gani phaimani ta, tabok phailaila ha. Tabok khe chwng pori lainai, toma pori tong, toma pori nai Hindi. Chalak wngmani o chwrai pora sui toboya. Daily biscuit chara phaikhe sui tobonai je hwnmale ihingo se khana simi daily biscuit chara phaigra kolsa kolsa. Ang kisa sui toboya ang gra lang thung kwphagani. So, अभी हम लोग खाने वाले हैं momos. Toma saganai tong. Sadi? Momo. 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 Momo salainai. Pork de, chicken de? Good. Nwng sanya phaidi. Thogo de thoya sadi. Thogo. Review rodi. Taipuni momo. Thogo, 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 thogo. Amoni aswk. Bar khe nungno. Dati nung phuk di. Thok soya saji bono ba. Ha? Thogo. ये लास्ट पीस बचा है, ये लड़का पूरा खा लेगा। Yak kwlwijak boni naidi. Sok ma nungyani yak kwlwi tong ha boni. Tani ni yak kwlwi. Ha? Haino kwlwi. Haino kwlwi go. Sabai manai de sabai maya. Sabai mago. Always boni answer. Norok ani video go observe khai naidi. Salai laha mane sabai mago sabai maya se bo sabai mago sana yang bo su sabai maya. देखते हैं अभी खा पाता है कि नहीं फुल। Sabai manai hana mono le aswk bangya bla. Phunuk gani video ga sai piti hata hai khe bo su samaya. Naidi khakla rok kwchai tongnai. Twlwk twlwk khe chadi. Tabok nogo sok phailai laha. Hinkhe aswkno tongro sinai tini ni bangwi norok ani channel go kwtal wngwi tongkhe subscribe khai rwjak baidi, support khailai di, o channel no hamjakmung rwlai di. Hinkhe already subscriber hinkhe ba belai belai khe hambai. Good night jotono.